leitaw lamah gam nga hong zo dikdik inah tua tawh Gilgal hong zuan kik uh hi. Tunah Gilgal ah hong tawlnga unah hong om hithiat laitakun leilu lamah, Kanaan gam leilu lamah kumpite na kilok ta hi. Tua ahih maninah hih takah Hazor kumpipa inah Israel mite inah leitaw lam Kanaan gamah gam nga teng a zawhna thu a zak tak cianginah amah a lung na nuam lo dih lai zang hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho sungah Hazor kumpipa Jabin in Israel-te gualzawhna thu a zak ciangin maw, amah in Madon kumpipa na na simsuk leucin a kima om kumpi teng na sizung dih lai zang hi ve. Hong pai dih uh a guai kikhawm dih ni ei cinah a neu 1na pan 5na sung na sim lecin kumpi 20 kim bang pha dingah um kai ve. Leitaw lamah kumpi ngate zo khin. Tunah leilu lamah hih takah Jabin, maw, Jabin i makaihna tawh Israel mite gualzawhna inah a lungsim nuamsak lo inah ni khat ni cianah hih Israel mite inah i gam hong la ding ahih maninah ei teng kithutuakin ci ni maw, hong simsun nge. Tua ciangin amaute tampi a pha galkap honpite tawh a tam mahmah sakolte le lengte tawh tuipi gei-a om sehnel bangin tampi tak hong kuankhia uh hi. Hih kumpite khempeuh in amau galkapte gawmin Israel mite tawh a kido dingin hong pai-in Merom lui-ah giahphual a satkhawm uh hi. Israel mite inah leitaw lam gamte gualzawhna a lak khit uh ciang, tua gualzawhna pen leilu lam gamte na na za a, tua a zak uh thu inah leilu lam gamte patau inah mate lunghimawhsak inah bangci leng Israel mite langpang zo ding, dal zo ding, ahih kei leh sim zo ding hiam cih pen leilu lam gamte i a ngimna pi uh tua na hi mawk ahi ve. Bang hong phawksak hiam cih leh i nuntakna sungah lawhcinna khatpeuh i ngah tak cianginah hong na ngim om hi cih pen i phawk ding thupi. Hong na target. Nang pen sum zong na hih leh na sum zonna mun ah na hauh sim gige leh na nung paninah hong zui simsim om a, tuate na bangci leng panpih thei ding hi lo inah bangci leng hih pa hauhna lakhia thei ding ka hiam cih pen amau i hong sulzui a ngimna uh tua hi. Tua inah i kha adinginah bang gen beh nuam hiam cih leh Pasian adinginah tawm khat kal khat khawng i suan pian nop tak ciang kuan hong nungzui ding ahi ta? Zehnang ahih kei Satan hong nungzui ding a maw? Biakinn bangah tuni la sa ning ei, ahih kei maikal kikhawm inah teci pang ning ei, nong cih sunsun cianginah na kipelh theih nading thu hong om ding a, tua sanginah vai dang khatin hong hel ding a, mate, nang teci pan ding hong haza mahmah Satan inah hih pulpit tungah Pasian hoihna gen ning cih mawk pen amah om thei lo hi. Hih tungah Pasian phat dinga ngimna gelna na neih mawk pen bangci le hih ngimna kisusia inah la sa kei le hoih zaw ding hiam? Bangci le biakinn pai kei le hoih zaw ding hiam cih pen a tawntunginah i nuntakna hong kai niam nuam, hong kai pai nuam Satan om den hi cih pen a thakinah hih tangthu tungtawn kiphawksak nuam hi hang. A nihna bang kimu hiam cih leh a kilamdan mahmah uh nam nih om inah, nam khatin bang hiam cih leh galkap phazah. Israel mite pen 600,000 ci ni maw, a neu a lian. Tua le 600,000 sung pan galkap sinsen pen bangzah tam thei lo hiam? A lang ci photphot ni. 300,000 bang. Tua hileh hih minam khat, gam khat a langpang dinah gam kumpi 20 val bang kikum ci leng, i Lai Siangtho simna a galkapte uh tuipi gei-a sehnel zah inah tam ci mawk ahih takteh, ngaihsun lehang galkap 300,000 le sehnel zah tam galkap kido ding ci mawk pen a piang thei ngei lo ding thu hi. Joshua dinginah a kihtakhuai mahmah gal hi. Nihna bang kilamdanna nei hiam cih leh Israel mite nang gal a do hanginah sakol leng zang uh cih tu ciangciang i simkhakna sungah, Joshua sungah om nai lo ahi ve. Tua ahih maninah Joshua inah a mite tawh a galsimna pen namsau ciang a tawi uh kithei a, Ahi zongin ah a gal uh ahi tua, hih takah gam kumpi 20 valte pen bang zah in tha hiam cih leh, khatna galkap pen tuipi gei-a sehnel zah in tam. A nihna ah bang ahi ta leh, sakol le sakol lengte nei ci mawk ahi ve, i Lai Siangtho sungah na en le uh cin. Tua ciangin amaute tampi a pha galkap honpite tawh, a tam mahmah sakolte le lengte tawh ci. Tua ahih manin ah a letnet uh a vanzat tawh hong kikim lo pah phot in ah Joshua dingin ah maw, ama tha, Israel tha bek muang leh galkap lomtang le amau tawmcik khat, galkap 10 le galkap 10000 kido ding tawh kibang ahi ve. Bang hong musak lai hiam cih leh, Israel mite in ah Jericho hong sim in ah, Ai hong sim in ah, gam tawh lam gam nga teng hong sim in ah, na ngaihsun le uh cin a zallan uh gal pen bei semsem le kilawm hi. Bangci, gal pen lian semsem, gal pen zai semsem, gal pen thahat semsem, mate. Tua in ah lei tawh lama a do kumpi nga, tua in ah leilu lama kumpi 20 val bang a tamzaw lai ding tawh kido ding hi mawk ahih manin, hih pen a ngaihsut huai thu hi. Ute naute, i kha a dingin ah, i Khristian nuntakna dingin ah bang hong phawksak hiam cih leh, kal khat i zawh khit tak ciangin ah Kanaan gamphual a pi a pai-a i ngah matan, a dangin a gen lecin vantung gam i tun matan maw, leitungah i do ding gal pen bei ngei lo ding hi mawk ahi ve. Joshua in zong Jericho zo khin, bei maw, bei dek suai lo. Hua takah Ai khua zo khin ta, bei maw, bei lo. Lei tawh lamah gam nga gam guk bang om lai, tu in ah a tamzaw leilu lamah do ding lak ding om lai cih mawk pen bang hong phawksak hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah guai, kituiphum ziau tawh a man hi lo hi. Nekkhawm nekciang tawh a man hi lo hi. Tunipi biakinn pai tawh maikal a kikhan ding hi lo hi. Tua ahih manin ah nisimin ah kalsuanna sungah, mate, tha la in ah, kithakhauhsak in ah, kithahatsak in ah, a om bangbang galte khat khit khat nawkpai a, mate, hua Kanaan gam tawng dong lak ding pen Pasian in ah Israel mite a dingin ah a deihsak ahih manin, ei zong kha lamah, mate, i kha gam, i galkuanna sungah ni khat thunget tawh a zing ciangin ah galveng ding hi lo hi maw. Khatvei thungen, khatvei antanna, khatvei biakinn paina, khatvei lasakna tawh i gal khempeuh a puk ding hi lo a, ahi zongin Pasian in ah manna a piak ciangin ah ni khat ta bek khom ding a piak mah bangin, tuni i thunget pen tuni a ding hi a, den ciang na thunget pen den ciang a ding hi a, zing ciang na thunget pen zing ciang a ding ahih manin, hih pen Topa Jesu in ah nungzuite kiangah a thunget zia ding hi lai ve maw. Nisima ka khamkhop ding uh an hong pia in ci ve. Kum khat ka kham ding uh an hong pia in ci lo ahi ve. Tua ahih manin ah Khristian nuntak i cih pen nisima a thak, a thak, a thak a nuntak a kul zia. Nungkal kikhawm in ah tukal kikhawm nawn dah ning ei cihte pawl hi thei lo ahi ve maw. Nungkum in ah nakpi tak hanciam ing in ah tukum pen tua zah in ah hanciam kisam nawn kei cih zong hi lo hi. Tua ahih manin ah nisim in ah kithak suaksak in ah, mate, kithahatsak in ah kal thak tawh i kalsuan tawntung ding pen Topa in ah thu um mite tungah hong piak hi. Halleluiah.